pierdo la calma. Has venido con tu dueño y algo te falta. Para mí que andas solita por hacer trampa. Me parece que enseguida yo voy a meter la pata. Y no me importa si un lío se arma en mi casa. A la orilla de la noche te haré la guardia. Que por mucho que haya guerra, a mí no me entran las balas. Y apenas se descuida, te robo el alma. Corazón, de lo que viene, nadie te salva. Cada vez que yo te miro, no sé qué pasa. Se sonrojan tus mejillas como una brasa. Mientras tanto en mi remanso se enturbia el agua. El mandiga de mi pecho ya soltó su carcajada y anda loco por sacarse toda la gana. A la orilla de la noche te haré la guardia. Que por mucho que haya guerra, a mí no me entran las balas. Y apenas se descuida, te robo el alma. Corazón, ya estoy viviendo, envuelto en llamas. Mayores de la ciudad de Avellaneda. Estamos dirigidos por la licenciada Graciela Izaguirre. Todo lo que hace con nosotros. La verdad que estamos muy contentos de estar en un teatro de esta naturaleza, con toda esta gente. Realmente es una emoción muy grande que tenemos cada uno de nosotros acá. Todos. Unos más y otros menos, pero todos estamos muy contentos. Así que bueno, agradecer a la producción de Caricanto, que se ha portado maravillosamente bien con todos nosotros. Repito nuevamente a la licenciada Graciela Izaguirre. Así que bueno, muchas gracias a todos. La verdad que estamos muy, pero muy contentos. Y en cualquier espectáculo que nosotros hagamos, que vamos mucho a las escuelas, a los jardines de infantes, a todos esos lados, nosotros vamos porque somos bailarines, nada más que eso. Al ser bailarín, el bailarín va y se presenta espontáneamente en cualquier lugar. Así que muchísimas gracias y nos veremos la próxima vez. Gracias, un fuerte aplauso. Gracias a todos, buenas noches. Hasta el año que viene. Gracias, Caricanto.